Aeth Pedr ac Ioan i'n diwrnod i'r deml, amser i weddio roedd hi'n tua 3. Aethon nhw at I trwy'r fyned fahad, amser I weddio felly fyddan ni. Yna wrth y giat roedd dyn ar y wedi cerdded, roedd wedi cael ei gario yno bob dim. Roedd neist y gyda'i bolen yn gofyn am Marian, allwch chi gyfrannu plis, mwy dy chwi. Pedr ac Ioan yn pasio dyn ar ei siwrne, plis newch chi helpu, cwsant y dri. Dyma nhw stopio droi at y dyn, ac meddai Pedr drycho anon ni. Does gennym ni ddim marion o beth sy'n gyn ymroli ti, cododd y draed yn enw Iesu Grist. Y foment hwn yn cryfhau oedd ei draed o cerdded gyda Pedr lawr y stryd. Mae 'na pŵer yn yr enw Iesu. Iesu does neb arall sy'n cymharu â thi. Yn enw Iesu mae iachad ac achubiaeth, dim ond trwyddo mae'r pobl yn rhydd. Mae 'na pŵer yn yr enw Iesu. Iesu does neb arall sy'n cymharu â thi. Yn enw Iesu mae iachad ac achubiaeth, dim ond trwyddo mae'r pobl yn rhydd. Dim ond trwyddo mae'r pobl yn rhydd. Dim ond trwyddo mae'r pobl yn rhydd.